Yeah. Hola chicas y chicos de YouTube, yo soy Abby. Hoy les traigo un nuevo video de Minecraft Vacation y como vieron en el título del video vamos a hacer la nevera funcional. Y bueno, les voy a dar un ejemplo de cómo funciona. Les quería decir que solo funciona con el botón y ahí ven, ya funciona. Ok, lo que necesitaríamos sería... Bueno, vamos a quitar esto. Y bueno, lo que necesitaríamos sería esas cositas que serían adoquines como decoración, que los pondremos aquí. Soltadores, que no sé si funciona con dispensadores, pero yo lo hice con soltadores. Vamos a poner las puertas de hierro aquí. Ahí no, aquí. Lo tenemos que poner en esta posición porque si no, no funcionaría. Y quedarían las puertas así. Y yo sé porque eso me pasó muchas veces cuando lo estoy intentando hacer. Y otra vez la puse al revés. Entonces, vamos a poner esa puerta otra vez. A ver, ahora sí. Entonces, pondremos la comida aquí. Lo que nosotros queramos. Ajá, sí. Y ponemos en el otro lado también comida. La que nosotras queramos. La que nosotros y nosotras queramos. Y entonces ponemos la sandía. Porque yo quiero poner la sandía. Ahora lo único que faltaría sería poner los botones. Nos agachamos para poner los botones. Porque si no estaríamos entrando a el soltador. Entonces ya solo falta ver si funciona. Y si funciona, qué dicha. ¡Y si funciona! ¡Woo! Y este sería todo, amigos. Espero que les haya gustado. Denle like si les gustó. Y comenten si les gustó mi contenido. Y denle like al video otra vez. Suscríbanse. ¡Chao!